Tu vas voir la pluie dans ta vie. Bientôt là, ta vie change. Bientôt là, tu vas témoigner. Bientôt là, tu vas dire que j'ai un Dieu. Je sens cette pluie. Je sens cette pluie. Alléluia. Zacharie a dit, demandez à l'Éternel la pluie. La pluie du printemps. L'Éternel produira des éclairs. Des éclairs, bien aimés, les Seigneurs. C'est un signe qui annonce la pluie. Quand la pluie veut pleuvoir, c'est que nous allons remarquer des éclairs. Vous allez voir le ciel sera noir. Quelque part il y a une forte le vent. Cela nous montre. Bientôt là, ça va descendre. Moi je vois ça dans ta vie. Toi tu ne comprends pas. Tu ne comprends pas ce que je suis en train de dire. Moi je sens ça dans ta vie. Parce que toi tu es appelé à témoigner la grandeur de Dieu. Il faut que les gens viennent de Dieu. Nous allons tout finir parce que Christ avait dit c'est la fin. C'est la fin de toutes les choses. Ce n'est pas le temps d'échouer. C'est pourquoi moi je vous dis, après la Pâque, regardez-moi jusqu'à la fin de cette année, moi je vais partir. Je vais aller même si les sorciers de la famille se sont rassemblés, même si les sorciers de la famille même de ces pays se sont rassemblés, ce sont des choses, rien du tout. Alléluia. Amen. Parce que je crois aux lois surnaturelles. Les lois surnaturelles, frère Pamphile. Ce n'est pas quelque chose que tu connais, comment ça va venir. Les lois surnaturelles, ça vient que de Dieu. Tu ne sauras jamais comment ça va se produire. Parce que lorsque Moïse disait, gardez silence. Moïse ne savait pas que Dieu va pouvoir, il va ouvrir l'eau. Il va tracer le chemin dans l'eau. Il ne connaissait pas ça. C'était dans les domaines de Dieu. Ne cherchez pas à comprendre comment pasteur va partir. Parce que tu ne sauras pas. Ne cherchez pas à comprendre comment tu vas bénir. Parce que tu ne sauras pas. Ne cherchez pas à comprendre comment ta vie doit changer. Parce que tu ne sauras pas. Tout ça, c'est dans les domaines de Dieu. C'est dans les domaines de Dieu. Si Dieu commence à te faire montrer les choses cachées, là ça devient naturel. Alors il faut la surnaturel. C'est pour cela que ça doit être surnaturel. Parce que ça va commencer à vraiment il est Dieu. Parce que c'est ce genre de choses l'homme ne peut pas faire simplement Dieu. Alléluia. Amen. Il est Dieu. Lorsque je cause avec l'évangile de Néhémie, Néhémie a juste une année. Il n'a pas eu une année. Il n'a pas eu une année. La récipité multipliée. Multiplié. Donc c'est-à-dire renouveler. Renouveler. Alléluia. Amen. 10 ans. Yes. Alléluia. Amen. Ayo, maman résident. Amen. Amen. Je suis en train de dire que Dieu te bénisse, ma fille. Sois calme. Il y a tout ton temps, c'est saison de pluie. Il y a Amen. Et moi je sens ça. Alléluia. Je sens ces saisons. Gloire à Dieu.
Ésaïe chapitre 18, verset 41. Ésaïe 18, verset 41. Ah, Ésaïe chapitre 18, verset 41. Yamasaka Yababa. Pardon, 1 roi 18, verset 41. 1 roi 18, 41. Et Élie dit à Akab, monte, mange et bois, car il se fait un bruit qui annonce la pluie. Élie dit à Akab, monte, mange, sois tranquille. Yes. Ah, il se fait un bruit. Il se fait un bruit qui annonce la pluie. La Bible dit Israël a traversé le moment difficile. C'était à l'époque qu'Élie avait fermé le ciel. Sa parole a fermé le ciel. Pendant 3 ans et 6 mois, la pluie ne tombait pas. Il y avait une forte sécheresse dans Israël. Alors la Bible dit Élie rassemblait le peuple israélien. Il a rassemblé les prophètes de Baal. Il a demandé le feu descendre. Après avoir demandé le feu descendre, il a égorgé tous les prophètes de Baal. La Bible dit qu'Élie a monté dans le mont Carmel, dans les sommets. La Bible dit qu'Élie s'inclina. Il pria. Il plaça sa tête entre les deux genoux. Il pria. Il a dit à son serviteur allez première fois. Regardez là-dessus. Qu'est-ce que tu vois? Élie a dit je vois rien. Retourne encore. Je vois rien. 3e, 4e, 5e, 6e, 7e fois. Élisée a dit à Élie, j'ai vu dans les cieux une petite nuage sous forme d'une pomme de mer. Il y avait ici Élisée, Élie, Alléluia. Amen. Oui, sous forme les pommes de mer. C'était les pommes de mer. C'était les pommes de mer de Dieu. C'est ça, c'était ça, bien aimé, la pluie. C'était ça la bénédiction. Alors Élie a dit à son serviteur, retourne, va dire à Akab qu'il descend vite, mange, qu'il soit tranquille, parce que bientôt là, ça va annoncer. Ça va descendre, ça va pleuvoir. Oh, bien aimé le Seigneur, il y a ces pommes de mer dans ta vie. Il y a ces pommes de mer dans ta vie. Une petite nuage. C'est pourquoi moi je te dis, bientôt ça va pleuvoir. Bientôt ça va pleuvoir. Ça va pleuvoir. Parce que je sens ces bruits. Je sens ces bruits. Ah, Manaïm, vous êtes bénis. Amen. Vous êtes bénis. Regarde pourquoi les autres ne sont pas bénis. Alléluia. Amen. C'est leur problème. Alors, on a lobby pour la bonne que vous êtes bénis. Amen. Amen. Quand je parle comme ça, pour d'autres personnes, ça les dépasse. Il peut avoir aussi l'endurcissement du cœur. Il parle seulement comme ça. Des fois, Il a commencé à parler. sauf que Amen. Moi et toi, on n'a pas le même Dieu. Sauf que nous comprenons. Si nous avons un seul Dieu, c'est qu'on ne comprend pas de la même manière. Alléluia. Si nous avons le même Dieu, sauf que moi et toi, on croit à ce Dieu. Si on a le même Dieu, ça veut dire que moi et toi, on n'est pas encore arrivé dans ce niveau. Savez bien le Seigneur dans les livres des rois. La Bible dit il y avait une forte famine en Israël. Alors, les gens commençaient à manger leurs enfants. C'est-à-dire aujourd'hui, Sophie avec Jeanne se sont convenus que nous allons manger l'enfant de Sophie. Demain, l'enfant de Jeanne. Sophie a donné l'enfant aujourd'hui. Ils ont mangé.
Demain, Lobby. Jean a dit, Jean a lobby. il y a eu une douleur à 9 mois. Il y a eu une douleur à 9 mois. Tu ne connais pas la douleur à 9 mois. Il y a une douleur à 9 mois, je ne comprends pas. Moi, je vois que la douleur à 9 mois, je ne comprends pas. Moi, je te donne l'enfant, mon enfant, moi, non. Ça a créé des problèmes. Les mois passés, il a attendu. C'est quoi? Oh, voilà ce qui s'est passé. On m'a dit, Élisée, aujourd'hui, je vais couper la tête. Élise a dit, roi, demain, lobby. c'est demain. Attends, les gens vont prophétiser. Il y a des prophéties, les gens vont prophétiser. Il y a des prophéties. Demain, lobby. Même, il y aura la vérité. Plus même. Il y avait un officier du roi. Élisée au Biloba. Toi, tu parles seulement comme ça. Pour l'unité. Nous n'avons pas s'aimer. Vous les honorez. La pluie ne descend pas. Il n'y a rien. Tu es en train de dire à 12 heures. Demain à 12 heures. Il y aura plus d'abondance des aliments. Même si Dieu ouvre le ciel, les choses que tu es en train de dire, ça ne va pas se réaliser. C'est pour ça que je suis en train de dire, il y a d'autres personnes comme tu es en train de parler. Puis voilà, ça sera comme ça, même si ça va se réaliser comme moi. Tu es officier. Mais je vais te dire, tu verras cela, mais tu ne mangeras pas. Alléluia. Tu verras cela, mais tu n'entreras pas dans la bénédiction. Bien le Seigneur. C'était ça la loi surnaturelle. Lorsque Élisée parlait comme ça, Élisée savait qu'on n'a pas cultivé. Il n'y a rien ici. La pluie ne tombe pas. Mais ce que je sais, Dieu est capable. Oui, c'est ciel. Afin que la nourriture arrive. Alléluia. Mais Élisée lui-même aussi, il ne savait même pas comment ça va s'accomplir. Ah, bien aimé. Te conseille que ça va se réaliser parce que lui est qui compte, ce sont Dieu en un nom. Parce que nous avons la vision de la gloire qui n'est pas abattue. Parce que notre Dieu ne veut pas que la gloire puisse aller chez d'autres personnes. Dieu aime que la gloire revienne en lui seul. Élisée ne savait même pas comment ça va s'accomplir. Mais il a juste prononcé. C'est pourquoi je vous avais dit, un homme de Dieu, quand il parle, ou soit Dieu s'incarne à lui, il parle. Comme Élisée. Ou soit il est mandaté de Dieu. Comme Moïse. C'est pourquoi je vous dis, moi, Dieu s'est incarné à moi. Je suis en train de dire ce que Dieu a mis à moi. Alléluia. Je suis dans la joie. Je sais que ça va s'accomplir. Alléluia. Tu t'entends simplement de la vie de miettes. De petites choses. De vie de petites choses. Tu es dans simplement dans le lit. Le lit qui déjà acheté chez les Abdallah. Et il faut changer na kina meto ba Monsieur Berlan. Il faut na tika. Na laisse Abdallah na kina meto ba Monsieur Berlan. Le lit de Monsieur Franklin. Alléluia. Alléluia. Soyez au comprendre de tes états. Tu ne comprends pas, c'est un problème. Quand on attaque na Kinshasa, quand j'étais à Kinshasa, je prophétisais sur mon voyage. J'avais prophétisé sur mon voyage. Je voyage. Il n'avait ni passeport. Même carte pour citoyen, j'avais pas. Je disais voyage. Mais ok, je suis parti comment? J'ai dit, je vais partir. Vous savez les jours que c'est fait. La personne qui m'a fait sortir mon oncle. 10 ans après, depuis qu'il est allé.
ne prend même pas souci de nous comme ce soir. C'est bon, je dis, c'est cousin de à côté. Venez. On va couper. Notre gars, père est mort. Ah, toi qui es dans ma table. On part dans le deuil.